Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, ntawm no kuv kev cia siab xav los tham txog ntawm tus muam Zuag Xyooj thiab tus Kub Ham thiab Zuag Paj Thoj lawv peb tug no na. Kub Ham thiab Zuag Xyooj nkawd ob tug na, nkawd kuj los mus sib rhuav sib rhuav txog qhab hais tias tus muam Zuag Paj thiab Zuag Paj nkawd tus txiv, thaum kawg nkaus nkawd kuj tsis sib nkag siab raws li peb sawv daws pom ntawd yom. No mas kuv xav lawm hais tias tiag tiag mas tus muam Zuag Xyooj thiab Kub Ham nkawd ob tug no mas yav no mus lawm tod yuav tsum tau muab ua npus nyias los yog ua kev kawm kev paub thiab. Tus laus los mus nrhiav teeb meem rau tus hluas, tus hluas nrhiav teeb meem rau tus laus, ces thaum kawg nkaus yus lub neej puas ces lwm tus lub neej puas nrog yus thiab no na. No mas kuv xav hais tias tam sim no Kub thiab Zuag laus los yog Zuag Xyooj nkawd na, ib tug yog Zuag laus ib tug yog Zuag hluas ne yom. Ces tus Zuag laus thiab Kub Ham nkawd ob tug, nkawd tsum rov qab los mus khoob khuab xyuas nkawd tej teeb meem ntawd seb thaum nkawd ua lwm tus lub neej puas na, es nkawd ho xav li cas thiab, nkawd pom zoo siab npaum cas thiab no na. Mas kuv xav hais tias peb ua tib neeg nyob yog hais tias thaum yus ua ib tug twg lub neej puas tsuaj puas ntsoog, lub neej tsis muaj chaw cob cuab tsis muaj chaw kawg lawm, nej xav li cas xwb? Nej xav hais tias Zuag Xyooj thiab Kub Ham nkawd ob tug ntawd nkawd yeej zoo zoo los yog nkawd phem kawg nkaus, phem kawg nkaus los yog phem ti txha nkaus na? Kuv xav hais tias yus lub neej puas xwb ces ua rau yus xwb. Tab sis thaum kawg nkaus Zuag Paj thiab Npis nkawd ob tug nkawd sib yuav na yom, los tsis tau muaj pes tsawg hnub pes tsawg hli no, thaum kawg nkaus nkawd lub neej kuj tau tawg puas tsuaj puas ntsoog. Kuv xav tias los tim los ntawm tus Zuag laus thiab tus Kub Ham nkawd ob tug xwb, vim yog tus Zuag hluas lub siab lub ntsws nws tsis zoo li siab xav thiab nws thiaj li ua tib sij huam no muab ua yuam kev los mus lawm. Ces yog li ntawd pom tau hais tias Kub Ham thiab Zuag laus nkawd ob tug, nkawd muab teeb meem los tsim kub ntxhov thoob plaws qab ntuj khwb no tab sis tshwj xeeb qhov hnyav tshaj plaws ces tus Zuag hluas los yog Zuag Paj Thoj nkawd, nkawd lub neej ces tam sim no puas tsuaj puas ntsoog kawg, Zuag Paj yeej tawm tsis tau los rau saum lub loj online no li lawm. Vim hais tias Zuag laus kuj muab Zuag hluas rhuav ces tsam no Zuag hluas lub neej puas tsuaj puas ntsws puas tsuaj puas ntsoog tag li na. Qhov tshwj xeeb qhia qhov tseeb rau nej hais tias Zuag hluas lub neej ces hnub vas thib 9 ces nkawd yog ob tug muaj teeb meem hnyav rau hnub vas thib 9 thaum lub 11 hlis no na, 2025 no. Ces yog li ntawd kuv xav hais rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hais tias nej sawv daws nrog xav thiab seb thaum peb sawv daws pom tau hais tias Zuag laus thiab Kub Ham nkawd ob tug los mus sib tawm tsam es thaum kawg nkaus lwm tus lub neej puas tsuaj puas tsaus puas tsuaj puas ntsoog li no, nej xav hais tias nej nrog tus Zuag laus thiab Kub Ham nkawd zoo siab thiab los yog nej xav li cas rau tus Zuag hluas no na yom? Tam sim no Zuag hluas lub neej ces tawm tsis tau saum lub loj online no yeeb vim yog Zuag hluas lub neej puas tsuaj puas ntsoog puas tsuaj puas tsum lawm. Luag hais tias phem thiab zoo los yog muaj tus txij tus nkawm nyob ntawm ib sab ces luag tias tig tig tawm cev thiab. Hnub no tus txij tus nkawm los tsis nyob ntawm ib sab lawm ho yus txoj kev hlub los tu ncua yam tsis muaj hnub rov qab los ua txij ua nkawm lawm. Yog li no kuv xav hais rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hais tias xav kom peb cov laus peb ho txhob nrhiav nrhiav teeb meem rau cov hluas thiab. Ho cov hluas los yus twb paub hais tias yus yuav tsis tau cov laus los yus txhob nrhiav nrhiav teeb meem rau cov laus thiab. Yus nrhiav teeb meem rau cov laus, yus mus muab cov laus rub los yuav ua poj niam, thaum yus yuav tsis tau ces cov laus lawv chim siab nto ntuj plaws ces lawv yuav muab yus xyav lub koob lub npe lub meej lub mom ces thaum no yus yuav raug cuab raug khi pom los yog yuav raug cuab raug cem raug yws raug foom no na. Ces kuv xav hais tias peb Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav tsum saib hais tias koj laus txij twg koj yuav tus txij ntawd xwb ces txawm luag nrauj koj los luag tsis mob siab npaum cas, luag nrauj koj los luag tsis khuv xim npaum twg. Tab sis tus zuag laus no na, nws laus laus lawm ces nws tsis tau kub ham ces nws kuj khuv xim heev ne. Niaj hnub nim no nws yeej tseem khuv xim heev os. Ces yog li ntawd, kub ham los yus ho tsis yuav los yus tsis tu hmab tu hlua pluam es kom tham rau tej phooj tej ywg es kom tag qeeb tag dua thiab. Yus pheej tham tseg tw tseg, zoo nkaus li yus tseem pheej hais tias niam txiv, niam txiv no na. Yus yuav tsum hais kom tas lus nrho hais tias thaum ntawd tsis xav tau hais tias koj lub siab yuav phem npaum no, es koj muab kuv khoo khoo kuv yuav tau koj ob niaj peb hlis ob niaj peb hnub los koj pab tsis tau kuv, kuv pab tsis tau koj, vim hais tias koj laus laus kuv hluas hluas, ces nruab hnub kuv pab tsis tau koj, hmo ntuj kuv pab tsis tau koj, nruab hnub koj pab tsis tau kuv. Hais txog nruab hnub ces yuav siv nyiaj txiag ces koj pab tsis tau kuv. Hmo ntuj koj xav tau kev hlub kuv pab tsis tau koj. Ces wb ob tug ces hais kiag rau lub loj online no hais tias lub sij hawm thaum kuv yuav koj ntawd, kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav hlub koj kom kawg paus kawg ntsig. Kuv nyiam tus twg ces kuv yeej hlub tus ntawd li no mas kom tag tag lus na yom. Ces thiaj li tsis ua kev khuam rau lwm leej lwm tus. Kuv pom tau hais tias tej zaum Kub Ham thiab Zuag Laus los yog Zuag Xyooj nkawd ob tug na, tej zaum nkawd kuj zoo siab heev hais tias zaum no nkawd tshum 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 ces Zuag Xyooj, nim no Zuag Paj Thoj sib nrauj sib tso, niam nyob niam txiv nyob txiv lawm ces tej zaum nkawd yuav zoo siab heev li os. Zuag Laus yuav zoo siab heev na. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces yog Zuag Laus, Zuag Laus yuav zoo zoo, Zuag Laus lub siab hais tias zaum no Zuag Laus tshum Zuag Hluas poob nthab poob nyiaj poob txiaj, poob me tub me nyuam poob txiv poob txij nkawm, poob niam pog txiv yawg tib si lawm no na. Ces thaum no ces Zuag Laus zoo siab heev, tab sis nco ntsoov na Zuag Laus na, qhov hu Zuag Laus no mas koj yog tus laus, rau qhov muaj ob tug Zuag ne yom, ces koj yog tus laus, Zuag Paj yog tus hluas ces muab hu koj hu Zuag Laus, ho Zuag Paj hu Zuag Hluas no na. Ces koj tus Zuag Laus koj ho muab rhuav rhuav tshem Zuag Paj los yog Zuag Mos, Zuag Hluas lub neej puas tsoj puas tsum puas ntsoog tag lawm na. Ces kuv hais koj, txawm koj los Nplog teb koj ho mus qhov twg los kuv hais rau koj tias tej zaum lawv yuav paub siab paub chim rau koj li lawm. Ces koj yuav los tsim phooj ywg, tsim kev hlub, nrhiav dua tus hlub mos ab, nrhiav rau tus tub hluas zoo nraug tej zaum yuav tsis laib lawm os. Sawv daws paub txog koj lub siab lim hiam, zaum no koj yeej nrov xoom khua li lawm. Tsis yog ib yam peb hais Ntxawm Faj, tsis yog nrov mus rau qhov zoo ho nrov mus rau qhov lub siab lim hiam txia ntshav lawm. Ces tam sim no yus siab lim hiam txia txia ntshav ces yus ua luag lub neej puas, ua luag lub neej poob nyiaj poob txiaj, poob ib puas yam tsav. Ces kuv hais rau koj tus ua Zuag Laus hais tias kuv tsis hais tias yuav cais hais tias yog Hmoob Mes Kas no, kuv tsuas hais tias Zuag Laus Zuag Mos xwb. Txawm yog nyob rau lub teb chaws twg los qhov ntawd nws tsis tseem ceeb, tseem ceeb tshaj plaws ces yog hauv lub siab lub ntsws, hauv txoj kev tsav coj xwb. Ces koj ua Zuag Laus koj twb muab nkawd lub neej ua puas tsoj puas tsum puas tsoj puas ntsoog tag lawm ces tej zaum koj yuav tau txoj kev kaj siab, koj yuav zoo koj siab heev hais tias qhov ntawd yog qhov koj ua pauj tau qhov nws deev deev Kub los yog hlub hlub Kub los yog nim no nrog Kub pw tas hnub tas hmo es nim no Kub tus kheej Kub thiaj tsis hu rau koj, thaum koj los txog Kub thiaj tsis quav ntsej koj no na. Tab sis koj tsis xav txog hais tias yus lub hnub nyoog dhau lawv lub li lawm ntawm 30 xyoo, dhau lawv lub li lawm ntawm 40 xyoo lawm na, es yus yuav kom lawv cia li ua zoo rau koj ces kuv hais rau koj hais tias lawv ua zoo tsis laib rau koj na. Es koj txhob mus chim rau qhov tias vim yog muaj Zuag Hluas es tus Kub thiaj tsis hlub koj tus Zuag Laus, nws tsis yog li ntawd na. Kuv hais rau koj tias txawm tsis muaj Zuag Hluas los Kub yeej yuav mus nrhiav lwm tus li na, rau qhov tias Kub lam muab koj ua chaw tiag taw kom tau nyiaj tau txiaj los mus tsim Kub lub neej xwb ne. Kub yeej tsis tau xav hais tias Kub yuav hlub koj li os. Kub yeej tsis tau xav hais tias muaj koj nyob hauv Kub lub neej li os. Tsuas yog koj thiaj muaj Kub nyob rau koj lub neej xwb no na yom. Ces nruab hnub ces Kub xav toob kas kom koj pab Kub no na. Ho hmo ntuj no ces koj xav toob kas kom Kub pab koj. Vim hais tias ib tug xav tau nyiaj, Kub mas Kub xav tau nyiaj los ntawm koj, xav tau pob nyiaj ntau ntau, pob nyiaj tuab los ntawm koj, tab sis koj no ces koj ho xav tau Kub lub caij hmo ntuj. Lub caij hmo ntuj ces koj xav kom Kub nyob saum plab tsis nqis tsis sawv li, ces koj xav tau npaum no li lawm. Tab sis mas Kub no ces Kub ho yog ib tug txiv neej ces Kub yog tus tshawb koj no na. Ces Kub tshawb tsis taus koj ces koj yuav tsum tau muab lub txim liam hais tias vim yog zuag hluas no na yom. Vim yog zuag hluas no tab sis mas peb txiv neej mas yog yoo ib hmo ob hmo xwb yeej yoo tsis taus, tab sis mas qhov lawv ua tsis taus koj no mas tej zaum yus yeej laus dhau lawm, los yog lawv yeej pom yus cuv tsis zoo, pom yus tej plab txaij tawv nphau los yog li cas na yom, ces lawv ua tsis taus yus los yus toob kas txoj kev hlub xwb. Txoj kev hlub nws yuav mus tsis taus qhov tias, no, hais kiag tias zoo ib yam li, hais lo lus nyuag txaj muag na yom, yus yuav tus laus no ces zoo ib yam li yus pov pob zeb hauv dej lawm xwb no na. Pov pob zeb hauv dej lawm xwb no ces peb txiv neej ces peb tsis toob kas cov zoo li ntawd. Peb toob kas ces toob kas kom cov uas nim no phem thiab zoo los kom nws muaj qhov ntsaj laws, yuav muaj qhov ntsaj laws no mas qhov no yog qhov nyob nraim rau peb txiv neej lub siab na. Ces rau qhov ntawd tej zaum Kub kuj tau muab koj tev ntawv li koj hais, rau qhov tias tev ntawv tus, nim no, tus laus laus mas zoo li lub npe tev ntawv xwb. Ces kuv xav kom koj ua tij los yog ua muam los ib yam nkaus, koj yuav tsum tau tig los mus thov txim rau zuag hluas na, koj tus zuag laus na. Ho Kub los yuav tau thov txim rau zuag hluas thiab. Thaum ntawd zuag hluas ua txhawm rau koj, tsam no zuag hluas muaj txiv zuag hluas thiaj lub neej thiaj tawg puas tsuaj puas ntsoog puas tsoj puas tsu tas ne. Ces kuv hais rau nej hais tias zuag hluas lub neej vas thib 19 no ces zuag hluas lub neej puas lawm na, puas lawm, nyias nyob nyias, zuag hluas rov qab tsis muaj txiv lawm. Ces tej zaum zuag hluas thiab Kub nkawd ces yeej hais kiag tias yog qhov zoo ces ua kiag yeeb ncuab, qhov phem ces ua kiag yeeb ncuab, qhov zoo ces tig los ua txij nkawm kiag vim tus me nyuam tam sim no muaj nyob rau ntawm zuag hluas lub plab, ces yog Kub Ham tus 100 percent lawm. Ces yog Kub Ham tus 100 percent lawm no ces tej zaum Kub Ham thiab zuag hluas nkawd ob tug no nkawd kuj yog ntawv txij ntawv nkawm, ntawv nyiaj keeb paj txwm los ua txij ua nkawm thiab. Zuag hluas mus yuav zuag hluas tus txiv no los thiaj tig rov qab nrauj los mus nrog Kub Ham nyob lawm. Es Kub Ham los kav tsij, yus ua muaj lawm ces yuav tsum lees pom, lees paub lees txais qhov yus ua txhaum thiab. Es kuv tham li ntawd tsoom phooj tsoom ywg, nej los mus mloog zuag hluas tham ob peb lo lus tso, kuv yuav rov qab tham txuas ntxiv na. Es qhia rau nej tsoom phooj ywg hais tias zuag hluas lub neej puas tsoj puas tsu vas thib 9 los lawm na. Es kom nej tsoom phooj tsoom ywg leej twg ho hlub no los kav tsij cev tes pab hlub zuag hluas thiab. Hais tias ne, koj twb tau kuj ces nws yeej muab hais tias koj mus sib deev thiab. Ces thaum peb thiab na ces peb yeej muaj me ntsis lus os, ces ua dab tsi los kuv yeej xav xis thiab, yog hais yog leej tias yuav mus dab tsi yog tias muaj Kub wb no ces kuv tsis tshua mus, yeej tsis tshua mus lawm, yeej ceev faj tshaj plaws li, vim tias yus yeej tsis xav kom nkawd ib khub niam txiv yeej muaj lus na, ces yus ua dab tsi yus ua xav xis tshaj plaws li. Ua xav xis tshaj plaws thaum movie xaus yom, movie xaus los tim qhab tias peb xab loos na, peb xab loos ua, yog hais tias nej los xab loos los yuav noj dab tsi noj ua ke los zoo li yeej ntshai tsawv, yeej ntshai tsawv tias tsam kuv poj niam tab tom yuam kev hais tias ib yam peb xab loos ces peb cov pheb ej niam ej yuav tuaj qhov nab qhov tas nyob ntawm lub rooj peb xab loos movie xaus ua ib pluag noj yom. Ces yus tuaj noj los yus yeej muaj ib qho xav tsawv tias tsam kuv poj niam lam ob sau ntawd los cem dua, yeej muaj qhov ntshai li ntawd. Yus tsis tau ua los yus yeej ntshai mas cem vim tias kuv yog ib tug neeg uas lawv cem tuaj kuv tsis tau tab nrov qab, kuv tsis tau tab nrov qab li. Vim kuv yog ib tug neeg uas kuv ncaj qha yam ib txwm kuv cia li los ua tau ib tug neeg ncauj lus tsawg tsawg lawm ces kuv tsis tshua yuav xav cem leej twg rov qab, vim kuv tsis xav kom muaj teeb meem yom. Ces kuv thiaj li tsis tshua cem, tiam sis kuv kuj ntshai mas cem thiab, tiam sis kuv yeej mas cem, kuv yeej ntshai los kuv yeej mas cem li. Thaum qhab uas thaum kuv los nyob kuv lawm los kuv ib tsam mas kuv poj niam los sau ntawv cem tias pheej yig deev deev Kub yom. Yeej mas sau cem tas li. Thaum qhab uas kuv twb los yuav kuv tus txiv los kuv ib tsam mas kuv poj niam muab sau ntawv cem. Tej zaum nws lub siab xav ces nws xav txim cem kom kuv tus txiv paub hais tias kuv ib sib tham. Nws lub siab nws xav li ntawd yom. Tab sis kuv tus txiv no ces kuv yeej qhia ntej lawm hais tias thaum kuv tab tom tsis tau los yuav nws kuv tham nws kuv yeej qhia nws tias kuv wb yog phooj ywg zoo thiab wb yeej muaj me ntsis teeb meem li no no lawm vim tias kuv poj niam nws nkag siab kev ces nws yeej muab hais no los lawm. Kuv yeej tham qhia kuv tus txiv lawm ces kuv tus txiv yeej to taub lawm ces thaum kuv poj niam kawg kawg lus kuv tus txiv zuj zus ces kuv poj niam los cem lawm. Tiam sis kuv tus txiv tsis tau cem qhov hais tias yuav muab kuv poj niam tua, tsis tau cem qhov no. Tiam sis kuv poj niam los hais nws muaj li ntawd lawm. Tab sis nws los hais nws ntawm nws ces nws los hais nws yom. Ces kuv los teb nej hais tias tsis yog kuv ua nkawd lub neej tawg, tsis yog kuv los ua nkawd lub neej uas puas tsuaj. Es qhov nkawd puas tsuaj ntawd nws kuj hais ncaj ncaj hais tias tej zaum kuv poj niam thiab kuv tus txiv nkawd thaum nkawd sib nrauj, tej zaum nkawd sib tham yeej sib haum lawm es nkawd thiaj li sib nrauj yom. Hais ncaj ncaj li ntawd. Yog hais tias ib khub niam txiv tsis sib yeem ho yuav sib nrauj dab tsi? Thiab kuv hais ib qho ntxiv nej yom. Thaum kuv los teb nej lawm kuv muaj kev xav ntau ntau, kuv twb tsis pom qab tias kuv los teb li cas rau nej es kom nws yog lus li. Tab sis li cas kuv twb los teb nej ces kuv yuav teb mus ntxiv. Liam tus lub neej puas txhob muab coj los liam kuv. Yog hais tias kuv muaj siab npaum li ntawd thiab yog kuv sib tham mus zoo npaum li ntawd no ces wb twb sib tau wb twb yuav sib yuav los. Tiam sis twb tsis yog li ntawd, tsuas yog lawv tsis tsim siab es lawv muab coj los hais kom zoo lawv lub siab xwb na. Thiab kuv poj niam thaum nws los tim Nplog no nws yeej hais tias nws yuav muab hais no, tab sis kuv tus txiv hais ho tso tsam thawj rau nws ces nws ho xav tawm ces nws ho khiav mus tim Meskas ces nws mam li nyob tim Meskas heev tuaj. Ces muab hais kuv kuj tias kuv poj niam ntse kawg, ntse rau qhov nws yuav muab yuav tshuav. Qhov nws tshuav mas kuv kuj tsis hais li cas vim tias tam sim no li cas nws tshuav ne ces nws tshuav nws. Tab sis mas qhov kuv xav hais rau nws ces kuv twb hais rau nws ntau zaus yom, hais tias kom nws txhob xav ntau ntau yom. Ntawm kuv poj niam yog nws pheej xav ntau ntau txog ntawm kev ces kuv pheej tham kub pheej tham kub no yom, ces yuav ua rau nws nyuaj nyuaj siab thiab yuav ua rau nws noj tsis qab ua tsis raug es kom nws txhob xav ntau ntau. Tiam sis tej zaum yuav muaj cov Hmoob nyob ib puag ncig pheej tog xaiv nws na. Kuv hais tag tag lus rau nej, yog nim hnub nej yuav txiv, nej yuav txiv nyob rau qhov twg los xij peem ntawm nej, tab sis mas yog hais tias nej khib khib nej tus txiv, kuv thov kom nej txhob cia cov neeg ib puag ncig ntawm nej soj li. Vim cov neeg nyob ib puag ncig ntawm uas txheeb nej es los soj tus neeg nej xav kom nws soj yom, kom nyob qhov tias nws muaj ob pab dees tus neeg ntawd nyob rau hauv, los tias tus neeg ntawd nws yuav muaj ob txoj kev, ib txoj kev ncaj ib txoj kev lem. Ib txoj kev ncaj no ces thaum nws pom ces nws pom li cas ces nws qhia cas li ntawd rau koj na, koj tus poj niam yuav dib dib nyob sab tid paub na. Ho txoj kev ob no ces yog tus neeg uas txheeb ze ntawd yom, nws twb tsis pom raws li ntawd, nws twb tsis pom muaj tseeb li ntawd yom, tab sis mas nws muaj lub siab hais tias nws xav ua koj lub neej puas, nws xav ua koj lub neej tsis zoo, ces dag ub dag no dag ub dag no rau koj nyob sab tid yom, ces koj lub siab ib fab ib fuj yes koj pheej so ntawd los cem tus tod tag zog. Es yog tias tus ntawd tsis toj tab rau koj ces kuj zoo, yog li toj tab rau koj lawm no ces ua yuav koj yuav ib fab ib fuj so ntev los cem tag zog tag zog, ua rau tus neeg uas nws nyob nws twb tsis thab dab tsi los cuag li nws tau ib ceg plaub ib ceg plaub nrog nws. Ces mus hab nab los cuag li hais tias yuav mus nrhiav koj tus txiv, mus tab laj los cuag li hais tias yuav mus ntsib koj tus txiv, mus xa na ej mus thej movie los cuag li yuav mus ntsib koj tus txiv. Ua li cas los ib txhaum tag lawm. Ne ces kuv xav tias kuv xav kuv hais ncaj tias yog koj yog tus niam tsev, yog koj yuav txiv Hmoob Nplog thiab tim no es yog koj xav soj nws no ces kuv hais ncaj qha koj yuav tsum ntse tshaj plaws xwb na. Nws tej xov tooj tej laj hav Facebook no puas tsam puas yog koj yuav tsum laij kom tag, tej lej uas ev li cas koj yuav tsum laij kom tag. Tam sim no kuv mam qhia lub neej vam meej ntawm xov tooj na yom. Yog hais tias koj xav caum koj tus txiv tias nws ua dab tsi dab tsi xwb na, tej lej uas ev no koj twb yeej qhaub tau nws lub, yam li hais tias nws kov li cas koj paub tag, nws hu nrog twg tham los koj paub tag. Uas ev xwb. Yog tom nws xwb coj los ib yam, koj au nws tus laj hav Face, yog koj xav nws tus laj hav Face koj tsis laij los nws yeej muaj vib thim ua, uas nws hu xov tooj nrog leej twg tham nws koj lub twg los koj paub tag, nws yeej muaj ntau vib thim ua. Es yog hais tias yus hlub yus tus txiv, yus xav yus neej zoo no ces yus tsum nrhiav hauv kev no thiaj yog hauv kev ncaj ncees rau yus. es vim tias tsis nug tau lus li tiag, tiam sis koj nug ncaj ncees ntawm lub xov tooj lub foos ntawm koj tus txiv los rau ntawm koj, koj tus txiv ncaj ncees ces nws leb xov tooj li cas ces koj yeej saib pom tag. Ho koj tus txiv tsis ncaj ncees nws kov tooj li cas koj saib koj yeej pom tag. Ces thaum ntawd wb yuav ntes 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 thaum ntawd na. Ho yog koj pheej nug tau ib tug neeg los qhia rau koj nkaus ces ua ncaj qha tias nug ntau ces koj neeg puas, nug ntau ces koj li hais koj tus txiv tsis mus tham koj los koj pheej tias mus tham mus tham mus tham ces ua thaum kawg ces nws mus tham thiab mus tham yog tsa koj cov lus. Zoo ntawd, txhua yam no ces yog lawv tsis ua yus pheej hais tas li no ces lawv yuav mus ua. Nws zoo ntawd. Ho tsam lawv tsis mus ua, lawv mus tsaws thaj chaw uas nyob qhib qhib zoo li qhov nws yuav mus ua ces nws yeej mag ib yam. Nws zoo li ntawd. Ces kuv los teb nej tias tsis yog tim kuv ua Kub nkawd lub neej puas na, tab sis tej zaum nkawd lub neej yeej yuav puas ntej nkawd lawm. Thiab yog kuv muaj siab tiag no ces tej zaum kuv tsis ua txiv os. Kuv yeej tsis muaj siab tiag es kuv thiaj los pib kuv lub neej los na. Nej pheej xav tias kuv yuav khiav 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 na. Xyov yuav hais cas nej los. Tej zaum kuv daim video no nej yuav muab kuv cem ntxiv thiab thiab nej cem os. Tab sis nej cem li cas nej cem nej. Ho nej xav paub tias kuv tus txiv xav li cas, kuv tus txiv puas txhub siab, ho puas xav hlub kuv, ho puas xav nrog kuv ua neej mus. Kub Ham niam Kub Ham los hais heev npaum li ntawd lawm, nws ho puas qia kuv yom? Nej xav paub no ces li hais, tau daim video tshiab kuv mam li rau kuv tus txiv los nrog kuv tham rau nej los tias rau kuv tus txiv los teb rau nej yom. Es tsam tias nej yuav ua heev npaum cas los yog kuv lub neej yuav puas yeej puas, yog kuv lub neej tsis puas yeej tsis puas. Ho nej paub li ntawd. Es nej cov noog noog tuaj los tsis txhob xav tias tim kuv es ua nkawd lub neej puas, nkawd lub neej yuav puas yeej yuav puas na. Tsam li Kub Ham los teb nej xwb ces nej mus saib nws cov video ces nej to taub lawm. Zoo kawg Kub Ham twb tsis los tham nws kab zuag lub qe tso hov ces zoo mas. Kuv muab piv txwv ib qho ntxiv, kuv muab piv txwv ib qho ntxiv, tsis tau piv txwv leej twg, sis kuv muab piv txwv hais tias tam sim no koj yuav tau ib tug poj niam thiab koj yuav tau ib tug txiv, los tias koj muaj neej mas, koj muaj neej lawm es koj tus poj niam yog ib tug neeg uas nug tsawv koj moo tas li. Nug tsawv hais tias qhov no ib tug hais tias koj tus txiv muaj hnub nws pom tij muaj nrog cov hluas nkauj xwb ho. Ib tug, koj ib tug phooj ywg sim qhia kiag li no tuaj rau koj xwb, koj lub siab yuav faj yuav fwj, koj nyob tsis tus koj sim sau ntawv mus hais tias nws muaj koj muaj tsis, koj sim ua heev heev ho koj yuav npaj cem koj tus txiv thiab. Koj tus txiv no muaj nyob li cas mus no nrog phooj ywg mus me me no xwb a, ces yus a los vaj ces koj puas nrog vaj no yom. Ces zaum nws mus thaij nkauj los nws nrog cov hluas nkauj ib yam ces thaij nkauj ces yog lawv sim hluas nkauj ces yeej sim hluas nkauj no ces ua sim muaj ib tug tias koj niag txiv no mas khaws tsawv niag hluas nkauj es sawv lawv tuaj mus dab tsi sis mas lawv coj tsawv ib pab hluas nkauj mas luag luag ntxhi ho, ib tug tuav tsawv tes ho. Ces koj sim maj maj mob mob siab ces sim sau ntawv los cem koj tus txiv tas li. Yog hais tias yus ib tug niam tsev es yog yus tsis nug cov qhov tseeb yus pheej li no no ces yus neej puas tau. Ho koj yog ib tug txiv tsev los ib yam na. Yog hais tias koj tsis ua siab ntev nug, koj tsis ua siab ntev soj raws li qhov tseeb, es koj sim hnov ib tug tham tag koj sim coj los ua ntawv ua ntawv no ces kuv ncaj qha na ceev faj tsam tus sab nrau ua neb neej puas, nws tsis yog hais tias koj tus txiv ua neb neej puas, los tias tsis yog koj tus poj niam ua neb neej puas na. Ceev faj tsam tus sab nrau ua neb neej puas vim tias txhua yam teeb meem yuav muaj tseeb yuav tshwm sim nws yog tus sab nrau los qhia rau koj xwb ntawd na. Ho yog hais tias koj pom kiag qhov tseeb lawm no ces ua siab ntev me ntsis, pom qhov pom nws ua thawj zaug xwb no ces tsis txhob maj hais, ces saib saib tom ntej puas yog qhov tseeb, puas yog li qhov koj lub siab xav tias puas yog li thav ntag. Tsam tib thaum lawv phooj ywg ke lawv pom sib tuav tes ne, sib khawv ne, zoo ntawd ne. Ib yam tias phooj ywg sib sib nkag siab ces pom ces zoo li yus li hais koj paub kuv siab kuv paub siab ces tuaj txog muab npau xwb pwg, lub no koj nyob li cas ib ntu no mas tsis tau sib ntsib os, nco nej tiag tiag li hos. Tham lus puas tsam puas yam los yam li hais tham lus xab ntiv dhau qhov tshaj xab ntiv ces yog koj yog ib tug niam tsev yog tias koj siab loj tsis txaus koj pom no tom ntej xav tias hluas nkauj li, ua tias nkawd sib puag tag mus ntawd no los, ua tias nkawd ua hais tshaj nws ntawd. Yus xav ntau ces kuv xav kom yog nej yuav cem nej tus txiv li cas qhov twg nws ua tsis yog no ces nej yuav tsum ntes kom tau lwm peb yog nej ntev tau tias yog nws tuav nkauj tiag ces hais los yeej tsis txhaum na, vim tias nej paub zoo zoo lawm. Tau kuv tias lwm peb, vim kuv muab sij hawm tso yus yog tus xav yog zoo tias, thiab yus mus soj zoo zoo hais tias tus uas nws niaj hnub nrog ntawd yog nws tus hluas nkauj los yog nws tus phooj ywg los yog tias nws tus txheeb ze los yog nws tsav, ces koj mus soj kom zoo zoo, es koj mam li twb npaj heev mas koj thiaj yog tus yog. Yog koj tsis ua ntawd koj cia li tham ntxiv tham ntais thiab ces feem ntau no ces tus yus ua lub neej puas ces tej zaum yog yus dua xwb na. Es li cas los hais ncaj ncaj tias niam laus Kab Zuag, li cas los kuv Ham nws yeej tsis nyob ua ke ces koj los txauj heev rau kuv Ham thiab os. Li cas kuv los kuv yeej los pib kuv lub neej ces kuv yeej pib kuv neej mus. Koj yuav tham dab tsi los koj tham koj, tiam sis kuv tsuas hais koj tias tej zaum koj yuav chim heev os. Tiam sis kuv twb los nrog koj tham xov tooj no, tham peb na kuv yeej nrog koj tham xov tooj, koj yeej hu los, wb yeej sib tham xov tooj ib to taub lawm. Ces tom qab ua li cas los koj twb pom ntsoov tias kuv tsis yuav koj tus txiv, koj twb pom ntsoov tias peb nyob nyias na, twb tsis noj hnub hu xov tooj ua ke na. Los koj pheej tsam muab coj mus hais li ko, ncaj qha tias yav tag los tus tub yav tag los thiab tam sim no koj tsis yuav koj tus txiv no koj tsis txhob muaj heev li ko na. Yog koj muaj heev li ko na, kom ncaj na, yog cov lawv txawj nug lawv to taub na yom, tej zaum lawv yuav tsis los thuaj koj tus txiv na, tiam sis lawv muab xav xav lawv rov qab thuaj koj dua. Thiab kuv hais ncaj, tej zaum lawv muab xav xav tej zaum lawv rov qab thuaj kuv thiab. Nws muaj puas tsav puas yam na, sib sab pes dav zog hauv na, thuaj na. Kev ua vim los hais txog tej no lawm no ces ua zoo li kuv tsis pom qab yuav muab tham no ntau li cas nej, tiam sis kuv tsuas hais rau nej tias ua nkawd nej puas tswg kuv xwb no ces vam sib tau. Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv xav rov qab los tham txuas ntxiv ntawm cov teeb meem Zuag hluas thiab Zuag laus thiab Kub Ham lawv peb tug tam sim no. Zuag hluas lub neej puas tsuaj puas tsus, tsis muaj chaw cob cuab vim yog tim Kub Ham thiab Zuag laus nkawd ob tug los mus koj khon vaj vais, los mus cuam tshuam rau Zuag hluas lub neej. Tam sim no Zuag hluas kuj yog cev tes khawm saud los tes ncav tsis cuag, ko taw ho yuav poob kom txog hauv los ko taw ncav tsis laib thiab, ces ua li puav dai taw lawm xwb na. Ua li puav dai taw vim hais tias koj yuav yuav tus txij tus nkawm koj hlub koj nyiam ntawd no los tsam no luag pom tau hais tias thaum koj hluas koj ua hluas nkauj koj tsis ceev cai, koj twb muaj me nyuam ua ntej pom, los yog koj twb xub hlub nrog lawv ua ntej lawm pom no na yom. Ces peb txiv neej no mas lub niag siab muaj ntsis khib tsawv thiab no na. Lub niag siab muaj ntsis khib tsawv thiab ces peb thiaj li tau txwv tau txiav hais tias yog koj tau ua lawm no ces xum tsis yuav zoo dua, ua neej tom ntej yuav sib to taub nyuaj no na yom. Ces yog li ntawd kuv pom tau hais tias Kub Ham thiab Zuag laus nkawd ob tug nkawd ua Zuag hluas lub neej puas tsuaj puas ntsoog puas tsuaj puas tsus tag no kuv pom tau tias xyov nkawd ho zoo siab npaum li cas, tab sis kuv pom tau tias nkawd ob tug no nkawd yog ob tug nim no caub cuj thiab cam lais na yom. Yog yuav txhaum los txhaum rau nkawd xwb na. Tab sis hnub no tus Zuag hluas no lub neej kuj cia li ho puas nyob nkawd thiab no na. Puas nyob nkawd thiab no es nkawd xav li cas thiab? Kuv xav tias zoo tshaj plaws ces nkawd yuav tsum tau tawm los thov txim rau Zuag hluas thiab. Tam sim no hnub vas thib 9 los no Zuag hluas twb tawm tsis tau nas lawm ne, nej puas pom? Vim hais tias luag nyuaj siab txaus txaus, ib leeg muaj ib txoj kev nyuaj siab. Yav tag dhau los tej zaum Zuag kuj tsis paub ces Zuag kuj tsis nco kas, tab sis mas Zuag laus yeej muaj tus AI los mus tiv tas rawv, ces tshuav tib qho hais tias nkawd mus ntes tsis laib, Zuag laus mus ntes tsis laib kiag hauv xwb. Tab sis mas yog yuav muab hais rau txoj cai no mas luag hais tias muab tub sab ces muab kom tau npab, muab hluas nkauj nraug muab kom tau saum plab no. Tab sis mas thaum kawg ho tsis xav ho tsis ua li ntawd ne, rau qhov tias peb ua neeg nyob no mas yus muab tsis laib los kawg luag yeej muaj cov AI ib yam li kuv ib tug phooj ywg tshwj tshwj xeeb tiv tas rawv Zuag hluas nkawd pom los yog Zuag hluas nws muaj nws ib tug phooj ywg tshwj tshwj xeeb tiv tas rawv Zuag hluas thiab Kub Ham nkawd no na yom. Ces yeej muaj tus tiv tas rawv ces tsuas yog hais tias nyob nraum no ces yeej paub tias nkawd ob leeg pw hauv lawm no na. Ces yeej muaj ob leeg pw hauv lawm no ces Tsuas yog thej tsis laib ntes tsis tau xwb no ces lawv yeej paub nyob li ntawm 70% lawm ces lawv yuav tsum hais ces yuav tsum pej cov uas nim no teeb meem ntawd xwb. Yog li ntawd thiaj li muab tham los rau zuag hluas hais tias txawm li cas los kav liam ua siab loj, yam ntawd yus tsis tau paub yus pheej xav hais tias yus nyiam lawv ces yus ua txhawm rau lawv tej siab tej ntsws, txhawm rau lawv txoj kev hlub, tab sis thaum yus lub neej puas no ces lawv pab tsis tau yus thiab na. Ces kuv twb hnub ib kuv twb hais ib daim hais tias kom koj ua kwv koj txhob mus hais lo lus hais tias tau ua phooj ywg rau Kub Ham, tau ua phooj ywg ua muaj dab tsi muaj kev nyuaj siab dab tsi sab laj rau Kub Ham lawm no. Koj hais li ntawd ces yeej txhais tau hais tias koj thiab Kub Ham neb yeej muaj dab tsi los ntev lawm. Poj niam thiab txiv neej ces kuv hais rau koj hais tias zuag hluas na, ua tsis tau phooj ywg na. Koj ua phooj ywg thaum twg ces yog hluas nkauj hluas nraug kiag li xwb os. Koj ua phooj ywg thaum twg ces lawv tsis hais tias koj yog phooj ywg lawm, lawv hais tias koj yog lawv li hluas nkauj lawm xwb no na. Es kom koj nkag siab li ntawd, peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, txhob mus hais tias ua phooj ywg rau lawv, tus twg yus hais tias tham ces tham, tus twg hais tias yus tsis tau tham ces yuav tsum lees hais tias tsis tau tham xwb no na. Yog li ntawd peb tsoom phooj tsoom ywg leej twg ho nyob rau Nplog teb no na yom, es leej twg ho hlub thiab hmov thiab tshua no los ho mus pab cev tes rub tus muam Zuag Hluas thiab, rau qhov tus muam Zuag Hluas thiab tus muam Zuag Hluas nkawd, nws tus txiv nkawd lub neej puas tsuaj puas tsum hnub vas thib 9 lawm ces nkawd niaj hnub nim no ces ntshe nyias muaj nyias ib txoj kev nyuaj siab, nyias muaj nyias ib txoj kev ntxhov plawv lawm. Ntshe nws tus kheej yuav pab tsis tau nws tus kheej lawm, tab sis tsoom phooj tsoom ywg leej twg ho hlub no los ho pab mus cev tes rub nkawd ib niam txiv tshiab no tes na, rau qhov tshoob kos kuj tsis tau ua ne yom. Tshoob kos kuj tsis tau ua tab sis mas Zuag Hluas kuj ho poob nyiaj poob txiaj ntau qhov chaw ntau yam thiab ces yeej pab hlub pab rub nws tes thiab. Txawm li cas no los nco qab ntsoov tias yus yog ib haiv Hmoob, ces tus twg tsis hlub yus lawm no los yus muab nws veg rov tom qab, tab sis yog tseem tshuav cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tseem hlub tseem tshua tseem hmov thiab tshua no los kav tsij mus pab rub nws tes thiab, rau qhov nws yog ib tug hais kiag tias lub cev ntaj ntsug xeeb tub xeeb kiv lawm, ces koj zoo tshaj plaws ces Kub Ham yuav tsum tau mus lees paub yam Kub Ham ua ntawd thiab. Ho Zuag Xyooj los yuav tsum tau lees paub yam Zuag Xyooj ua thiab. Yog tias Zuag Xyooj ua npaum li ntawd, Zuag Xyooj tseem yuav Kub Ham no ces kuv yeej tsis hais li na. Tab sis ua npaum ntawd los Kub Ham thiab Zuag Xyooj los yog Zuag Laus nkawd twb tsis sib yuav lawm ne, ces tsis cas pees yuav mus ua kub ntaiv coos kuaj txog rau Zuag Hluas nkawd sib nrauj sib tso li no. Tab sis mas tej zaum koj los muaj nyias ib txoj kab mob hauv siab ces ntshe kuv txoj los kuv yeej uv tsis tau, koj txoj los koj yeej npo tsis laib lawm. Ces thaum kawg nkaus ces lub neej thiaj li puas tsuaj puas tsum li no na, tsoom phooj tsoom ywg na. Nej cov phooj cov ywg leej twg nyob rau thaj tsam ze no ces kav tsij hu xov tooj ncaj qha mus pab rub tus muam Zuag Hluas tes na thiab tus muam Zuag tus txiv na, rub nkawd ob haiv tes kom nkawd rov qab los tsheej neeg dua na. Rau qhov tau vas thib 9 los no tus muam Zuag Xeem Thoj na, Zuag Paj yeej tawm tsis tau ib qho video los pub rau sawv daws pom li ne. Ces kuj yog ib qho nrog nws tu siab na, thiab kuj yog ib qho uas hlub nws kawg na. Ua li ntawd xwb os, ua tsaug ntau tsoom phooj tsoom ywg.